Tes kejujuran Aiden, apakah akan makan ayam goreng kalau nggak dibolehin sama mama? Pas mama tinggal, Aiden udah cium-cium ayam gorengnya. Aduh, kayaknya enak. Aiden pegang-pegang dulu deh. Aiden cium lagi, terus Aiden pegang dan cium lagi. Aduh, nggak kuat nih mama. Tapi Aiden takut banget diomelin. Tapi Aiden pingin juga. Akhirnya Aiden gigit sedikit, boleh kali ya, nggak bakal diomelin. Tapi tiba-tiba mama datang. Aduh, maafin ya ma, Aiden nakal.